maður hlakkar alltaf til að taka út í keppninni sko og það til mikils að vinna sko ef maður vinnur. En hefur verið sérstaklega mikill undirbúningur í skólanum núna síðustu alveg vikunar? Þegar ég var að keppa að þá var ég í rauninni, þetta var hápunktur ársins og ég var allt árið fram að keppninni að æfa. Leysa dæmi sem hafa komið á fyrri árum og svoleiðis. Já, ég hef búin að vera að forrita síðan var svona 11 ára. 16 núna. Bara að vera að forrita síðan þá. Bara eitthvað sem bæði mér sko. Ég ætla að vera ykkur það fyrst núna hvað ég mikið áhuga á þessu og hvað þetta skemmtilegt. Ég með samanpakka að ég svona að gera mig grein fyrir að ég alveg betri í svona hjælt. Og það ótrúlega skemmtilegt. Dæmin reyna á svona mismunandi þætti og eru allt frá því að vera tiltölulega auðveld dæmi upp í það að vera svona frekar flókin dæmi. Það að hugsa mikið hver dæmi og svona hvernig maður myndi útfæra þau til þess að ná sem flestum stigum. Þetta alveg þokkalega erfitt sko, að vera nýttu vona og klálega. Við erum í fyrsta sæti, í okkar styrklega deild. Við erum búin að leysa öll nema tvö dæmi sem við erum ekki búin að leysa alveg fullkomlega en við erum að vinna í. Sest í tíunda sæti af 27 liðum sem við erum að ágætir árangri kannski. Já. Þetta bara mikil starffræði, mikil svona tækni og maður þarf að beita allskyns rökugsum til að klára dæminn. Það líka sérstaklega mikla pælingar í mörgum dæmunum sko. Eins og með hvernig maður á að haga svona, hvað það segja, strengjunum eða textanum. Gagnatípunum heitir þetta, já. Það hefur komið mjög oft á óvart, mjög skemmtilega á óvart hvað hérna, þessi krakkar virkilega kunna mikið og svona eru geta ráðið sér fram úr mjög flóknum dæmi. Það kemur okkur sífælt óvart. Því miður þá eru fleiri strákar, en það eru samt alveg heilu liðin á stelpum. Það eru allavega tvö lið sem eru bara stelpur. Kennarinn okkar sagði við okkur, við erum sem því fórhutinu skólanum, sagði við okkur eitthvað svona heyrið stelpur, það bara ein stelpa skrá því verðið að skrá okkur. Þannig að við ákveðum bara slá til, en ég meina þá voru 80 keppnið skráður og bara ein stelpa fyrst. En það hefur breyst aðeins lagast hlutfallið held ég. Ég kom ekki inn með vonir að vinna þetta, þannig að ég ekki rosalega stressaður að hefur þannig. Maður náttúrulega alltaf eitthvað stressaður sko, en ég finn ekki fyrir neinu rosalegu stressi og teki ekki eftir í aðninni, ekkit rosalegt tensjón. Keppinni voru bara mjög góðir og já, listi svona dæmin sem við vildum að listi og þetta gekk bara vel. Auðveldari deildin kom mikið óvart til efsta liðið var með næstu í 1000 stig af 1200 sem er bara frábær árangur. Þetta var nýjum hvað okkur núna að bjóða upp á að halda keppinu á Akureyri. Þetta svona, hefur verið draumur að gera það af því að oft er svona erfiðar aðstæður hjá, eða sérst erfitt fyrir fólk að komast. Og þetta er bara frábært að sjá að þetta skilja þessum árangri. Þetta var náttúrulega hrikaleg keppni, held ég að mesta harka sem ég hef lent í forritunarkeppninni hingað til og hef tekið þátt núna, held ég bara síðan ég byrjaði. Held ég þetta hafi aldrei verið jafn svona nálægt. Nei, þetta hefur yfir árin þá, ég hef ekki náð þessum árangri áður og er ótrúlega sáttur með það, en yfirleitt þá hefur þessi keppni verið frekar róleg. Ég hef ekki tekið eftir svona mikilli spennu svona í lokakeppninni og